moim, to dy czasa kłelnaju taciłe bindek terne wezdrzą, a jakiś ert futurystyczno, jakby one były z epoeci za cile lat, za cile nysce, za cile zesąd lat. Spłestampni epoeci, ni ty wiaci my żyjemy. Jak to je młoziebny? My chodzimy estetyka, nie? Że one tak wezrzą, te łebindy, jakiś place konkretnie myle. Je pokazył w tym krótkim filmiku na zeciątku, jak wezrzyły kweli poźdywkły Gduńsk Przemłerze Uniwersytet. Nie? I tam są taci budynci, tam i nie wiem co tam, jakiś biura, jakiś łysłedzi, nie wyźni. No i tam ja widzę taci jakiś nyłene. Wiem też pokazył ta wielką wieża, co stoi, te Weliwa Center. No i tam są te nyłene. I to sama ma tak mówię, że czasa kojarzeć z taką futuryzmu, nie? Taką wizją futurystycznego gardu, jak na przykład, nie wiem, teraz jest popularna estetyka cyberpunka, nie? To mało parłanczone z tą grą wideo, jako weszła. Już w ta gra nie grył, ale ta estetyka tej gry, wizualia, one są baro, no to ci zrobiły popularność i tysiu znowu, że poprawdze wizualno to wezrzy dobrze i to tak wezrzy jak tako klasyczny, tak ci klasycznie przedstawieni futurystycznego gardu. No jo. I to jak teraz ta Welewa wezdrzy, to może sami kojarzyć do razu z cyberpunka. No i noc, nie? Jakieś nełene są, ale bez przesady. Ale mnie się kiedyś udało zrobić z mobilką tyle wedimków, że to poprawdze tak mnie przebyciało na myśla tego cyberpunka, nie? Ta stylistyką tego cyberpunka. Dwa elementy sigły do tego, żeby udało się taki efekt signums, nie? Zdrzeta, to nie jest nic innego jak te widej lampy, co tam sa kłeździ noce świecą. To są wedimci zrobione na płeźdywku Gduńsk Przemłerze Uniwersytet, na płeźdywku chodźciegłe gardowigłe banu. Perzin kadyci, tak niższa temperatura, bo to było robione dokładno 28 gromicznika latos śtud przed 5 rano. Akurat jem do dumiachu. To są wszystkie te same widy, co tam co noc za pylu. I peżinka dyci, niższa temperatura, to sigłe, żeby stworzyć takie wrażenie. I wedle mnie to bardzo szlachuje za tą estetyką cyberpunka, jak no grę wideo. No i co, tak peżno to wezdrzy. Tak kąska, ale tak wezdrzy, nie? Co z tym cyberpunka kojarzy. A jak sakwemus tak wiadomo, że nie ta lewa nie jest taka cyberpunkowa, to waso spłezdrzeta na Karnol Kaszepskie pomierściłe zrzeszeniłe. Tam są tery taci kasiebologiczny wykłady, co tam są robione tyś między przez wykładowców Gduńskiego Uniwersytetu. I tam są spłezdrzeta, ja ci oni mają tam to studio. I wiedzę, że to jest tam green screen, nie? Ale to jest dokaz do tego, że taka estetyka w tych czasach dodają przenikać, że ledzę, bo chcę, po prostu tacy estetyci. Ale o czym chcę gadać? Że nimue tego, że ty tacy estetyci, futurystyczni mało gdzie unają je widzieć, że tyś każdy ma tacy z rzadka, ale jem akurat z wieści łebindę, tak tej jo widzę ta różnica, nie? Na mnie to robi takie wrażenie, jak czasem jest udo zrobić taki wedding, że oto jest jak w tych grach, to jest jak w tych filmach, co się desłe bzyrało. Ale tak po prawdzie, to mimo tego, że ta estetyka nie jest tak psiąc rozkwescyżony, to ju myślę, że
czy w cyberpunku, czy w innych tam dokazach dystopie, bo cyberpunk jest dystopią, gdzie tam dobywają lechy korporacje, gdzie tam lezy so wparłandziwają sklepicą jakichś tam chipów do całów, zachodzą z tyma chipama i wezrzą jak parodię człowieka, gdzie tam ledze muszą być złe przeżycie, nim że tak ci je technologiczny postęp, nie? My żyjemy w takiej dystopie czasa. Czasa je widzieć, że my żyjemy w takiej dystopie. Jeśli chodzi o estetykę, to jest to tak przebociwo tako książka Stanisława Lema, co ona się nazywa Powrót z Gwiazdów, nie? Po polsku Powrót z Gwiazd. I wygląda fabuła tak, że astronauci wracają z kosmicznej misji na Ziemię, a że gdzieś tam w kosmosu czas inaczej biegnie jak na Ziemi, no to jak oni wracają, to się okazywało, że ta ich misja derowała, nie wiem, czy tam tyle miesięcy, czy tam tyle lat. No, ale na Ziemi zaszły wiele większe zmiany i wszyscy tam uznali, że nie łepłycy sa robić ni żadnych tam kosmicznych ryzów i wszyscy sa zajęli rozwijaniem rzeczy na Ziemi. Ja tam tyle takich ciekawych wątków, ale ja bym chciał się skupić na tej estetyce, że tam są te takie wielkie gardy, na których to wezży tak bardzo futurystyczno, są takie opisane, że to wszystko tak bardzo futurystyczno wezży górę miasta, górę budynków usadzonych jeden nad drugim, to wszystko neonama, świcy, rozmaityma widama, tam wszędzie prowadzą taci automatyczni deptownici, co tak po prostu nie trzeba nigdzie zachładzać, sygnie stać, sygnie stoi za tym deptowniku i on se wszędzie zahalaje. Ale to te wielkie gardy, ale jest też tam opisek takich bardziej ze wsich terenów. Tam jest opisane, że są góry, są lasy, są takie, no, po prostu takie dzieci tereny i między nimi są usadzone hecze. Są websadzone, bo one to tak ci je, nie pamiętam dokładnie, ale ja chyba tam taki opisek, że one wezdzą, jakby one websadłe między tema grzepama, gaikama i rozmaityma innymi deternyma elementama terenu. I te hecze też są futurystyczne i każdy sa jakoś jedna od dredzi inaczej, ale one się jakoś tak bardziej wparłanciwają w ten krymalęk. I to mnie też tak przegociło, że może jak my się rozwiniemy, że po pierwsze ta taka estetyka jako się nam kojarzy z taką dystopijnością i trzecim też futurystycznością, to ona może tak było świadczyć tam u Elewie, w jakichś innych futurystycznych gardach. My sobie tak możemy myśleć swoje, nie wiem, o Seulu, Szanghaju czy innych tego typu metropoliach, Nowy Jork na przykład. Ale tak w większości webindów to może się już za wiele nie zmieni. Może tam, gdzie stoją te bloci z wielkiej platy, to te bloci tam będą stojąc, aż się nie rozwylą, a na ich plac w stunie nie wiem co, nie bardzo wiele mającego wspólnego z takim azyzniowymi wyobrażeniami, a przyjemnotę, ile nie wiem, z pustaków co postawią. To jest młodziebny wedle mnie, bardzo młodziebny. A dlaczego? Bo azyzniowe spłele znają tak łepszestowo zdrzec na błótno. Łena coryska bardziej zdzeju i zieje bene, mam to na myśli bene checi, bene budynków, ale tyś człowiek zezniowi coryskawicy prowadzi takiego benowigłe rzeczy. Nie chcę powiedzieć, że to jakby łet chydani, łet cała. Bo to, co my czujemy bene, to tyś, co le mało je równak celesny. To są równak, co le mało chemiczne procesy, jakie ci zachydają na ich mózgach.
Ale to je prawie to, że to sadzają bene. Ledze mni wychydają buten. Ledze mni sa przejmają tym, jak to buten wezdrzy. Jak to buten bandze wezdrzałe, te wszystkie budynci. Estetyka aż tak nie dbają. Ale to benosa rechuje. Rechują sa procesy, jaci zachydają, a te procesy to są jaci tak poprydzę. Ne, na przemiar już znaja tacich ledzy, co rozumieją, gdzie są na miejsce, dostywają jakieś powiadomieni na mobilka, że muszą do żabci. Wita, do krumu żabci, nie? No co ty, głodny jest? Chcesz co kupić? Ja nie wiem, głodny, ale muszę wydać z żabce. I oni idą, nie są głodni. Po prawdzie nie są głodni, bo na przykład sztut do slada co zjedle. Oni muszą wydać żabce. Idę do tej żabci i nie wiem, jak ci z hot doga kupiło, czy co staciło, bo musi żabce wydać, bo mu żabce do wydania. My jesteśmy sparłączeni z tymi aplikacjami w tych mobilkach i dostajemy powiadomienie, że krum korporacją jakoś, nie? To jest odpowiednik taki na najsztandardę, to jest odpowiednik tych cyberbankowych i z innych typów korporacjów. Gdzie oni wymagają jednają, żeby my tam poszli, kupili coś, nie jesteśmy głodni, nie chce na masa jest. Któraś co tu powiemy, nie, te hot dogi z żabci to gówno, nie? Ale i to, bo mu żabce do wydani. Nie wiem, czy to jest taką gamifikację, jak to tak widać, jako inny mechanizm, że człowiek widzi te punkty, on musi coś z tymi punktami zrobić, a musi je albo dobec, albo musi je wydać. Co jeszcze sadzeją? Stopień nigłe. Józyso so zrobił ten, jakby to płekasiepsko rzeknąc, dowierny profil. Profil zaufany, nie? Dowierny profil już co zrobił. Też są takie informacje, czy plus przez internet są do użycia, nie? I co ruska często się pojawiają takie placy, gdzie bez przystępu do internetu, bez mobilci, bez takiego stójnego sparłanczenia z internetowymi, elektronicznymi usługami, nic się nie zrobi. I długo nie miał Facebooka, jest Facebooka założył, jakim poszedł na studia. I tak naprawdę zaczął ją używać. Może tam przódę było jakieś skwęto, ale nawet nie pamiętam cię. I to zakładujcie, co, nie wiem, jakiś był Hubert Sylwester Sirk. Jakiś skwęto był, ale nawet nie pamiętam. Może jem zakładał, ale nigdy jem nie używał. Na studiach je po prawdzie założył sobie nowe konto na Facebooku, bo je musiał. Bez tego by nie dało radę. Co ruskawicy nawiązują się wymagają, żeby my byli sparłanczeni, żeby my rozumieli brakować tych technologii. Jo, to jest nieterny. Ale to też znaczy, że miasta, że po prawdzie nie ma co tak rechływać na to, że my w jedno będziemy mogli mieć gotówkę, przez co i wszystko załatwić z gotówką. Że my w jedno pójdziemy do krumły i tam płytkamy człowieka, jak ci na łeb słezi. I teraz jedno chłodza do takiego Lidla, nie? Na Łelewie. To dosłowno kwel banowiścia Łelewa. I tam jest ten Lidl. I tam łeb tego roku akademickiego to już zmerku, że czasa dosłowno nikt nie je na kasach tych zwyczajnych, lecz to tam stoi przy tych samych obsługowych i oni wołają, proszę tu do samych obsługowych. Wiecie, widno nie ma ni żadnych zniszczy za to, że jest puda do tej samej obsługowi i sum obsłuzia, że sum sa skaseja, nie? To jest też tako, jak to sa gidy McDonaldizacji, że
Idześ temuś jak na chudzy więc, sumsa łeb człowiek, ten konsument, ten co kupiwo, ten co nabiwo, więc są tak po prostu za 100 tysiąc tuną robocą sełą, bo więc są musi sałe psłeżec, więc są co musi wymyśleć, nabić jeden kład dredzi, coś tam kliknąć. Bardzo bardziej poprowadzony zaranka, jak taci robotnik, co je wyszkolony do tej kasy, ale równako sam musi są skasować i za to nie dostanie ni żadnej zniści. To jest też myśla elementa ci dystopii. Co jest też dystopijny? Co my w tych mobilkach mamy? To, co dzieje na naibena. Zysnia są taki internetowi starnek, gdzie my możemy wpisywać prompta i nama generuje webrazy, nie? Ale są też taci, że my na te webrazy w ogóle nie musimy dać. Że to cały czas nama generuje webrazy. Nie wiem, czy to jest jakiś uprzednio wygenerowany bazę brony, czy to i potem jakieś tam elementy składane, nie wiem. Ale my wpisujemy i do razu widzimy to, co chcemy widzieć. Kiedy w sieci to nie wygeneruje, ale myślę, że każdy chyba są zdywy sprawa z tego, że to, co my możemy mieć, jak wejdziemy prosto na starna, taką publiczno dostępną, to nie jest wszystko, co ta sztuczna inteligencja rozumie zrobić, nie? Są takie mesla, że może generować obrazy dyrektno nielegalny, zamkosty dyrektno nielegalny. I to, że teraz ktoś napisze czatowi GPT, nauczę mnie jak zrobić bomba, a on powie, och, nie mogę nauczyć się jak zrobić bomba, to nie znaczy, że ani żaden tam model sztucznej inteligencji nie może nauczyć ledzy jak stworzyć bomba. To jest możemy, nie? Kureszce tego czata GPT też sada do tego, jak ma smysla ma przekładać. Tak tej. Wiele jest rzeczy, jakich my możemy po prostu zatrać. Bo myślę, że każdy, kto tery wiele brakuje internetu i może próbuje tych rozmaitych nowinków, to widzi to, że te rzeczy to po prostu rozumieją na człowieka zajac. Kureszce, jak nie wiem, ktoś czyta książkę, to może mieć jakąś taką imersję, że je w świecie tych książki. Jak wyzywa jakiś film, grają jakąś grę, to tak samo. Ale jak widzę sklepicą obrazów, mocno jakima rozmaityma błędami nafulowanych, to też musi na niego zajać. To nie ma prawa, że on sobie powie, to jest fikcja, to nie są prawdziwe obrazy i to na niego nie będzie zajać. Bo to macie to mózgłewi swojemu, że to jest fikcja. I że on nie może tego odbierać. Jak temu dowość to doznani, to on tego doznywy. I po prawdzie to, że doznanie jest fikcjowi, że to się nie wydarzyło po prawdzie, to nie znaczy, że to się nie wydarzyło do tego mózgu, bo ten mózg również to odebrał. I jeżeli on ma ten bot do stuny, to on myśli, że on to musi przetworzyć. I tego skutki są też potem psychiczne. A ludzie ci ledze się angażują niektórzy w związki z chatbotami. No, i że potem tam nie wiem, co zbało, że OpenAI coś tam zmieniło w tym czacie GPT i on zaczął tak bardziej na chłodno odpowiadać, tak na zemno, tak nie były tacy chętni, żeby kogoś chwalać i się zapytywać, a jak sobie nudzeń. I tam leze pisale, och, nie wiem, wa zabrale mnie mojego chłopa, jaka z białka pisała, była chłop, wa zabrale mnie moja białka. Jak sobie widzę to na taci cemni starne internetu, nie wiem teraz o jakimś tam darknecie nielegalnym, na Reddicie. Są taci, że związki z AI. Leze po prywze, rozumieją się zaangażować w ten związek, to jest smutny. Ale oni tego doznywają. I to nie szkodzi, że oni nie mają tego czata GPT zrobionego jak na taci robot, taci wita z takich wizjów science fiction, że ten robot wezdzie jak człowiek i że on go po głowie, albo nie wiem, kuśnie go, albo coś tam innego bandzę z nim robił. Nie, oni nigdy nie dotknęli tego robota, ale oni się angażują w to, że on im coś tam pisze. Że może jakiś tam, nie wiem co on może im pisać.
roleplaya jaci, jeszcze coś. I same taci pisenci, to, że ktoś inny generuje to nie, że jest są, co napisze, nie wiem, banda erotyci pisał, jak jacis, nie wiem, dobra, nie powiem, kto mnie kojarzy z erotykama po kasiepsku, ale dobra. Ale to, że ktoś inny to dla mnie napisze, to juje taką iluzję, że ktoś za mną zaimo i ktoś chce mnie poświęcić swój czas. Człowiek może wiedzieć, tak na logika, że to jest szteczną inteligencją. Ale jak on bardzo za tym nafulowiwał, jak on bardzo to przyjmał do swojego bena, to on bardzo czuł podle tego, jakby to była prawda. I tak samo myślę, że nie wiem, no to VR, co było na to osiał, czyli lat nazad, to chyba tery, gdzie chodziło gamerstwo, ta cigłe wioludzi z Wenydzi nie łedniósł. Ale może nie musi, może prawie wiele nie chcą. Terujusa tak baro rechac, jak grają w jakąś gra. Nie może czasa. Ale im sygnie może nawet nie jakoś tam gra, że oni muszą wszystko widzieć, te gry wideo. Może wrócę z pisani. Może wrócę z pisani. Może wrócę z to, że oni będą mieli te tresce, te tam kłosy rozmaite wygenerowane tekstowe. I oni sam w to poprawdze będą angażowali. Oni będą mieli jakiś tam program do generacji obrazów. Oni sam wpiszą to. A jak będą lepiej poinformowani, to będą wiedzieli, jak wpisać, żeby sygnał zwenić, jaci normalno nie są do sygniancy. I oni będą widzieli rzeczy, których ledzą sa widzieć nie słychy. Jacich sa nie słychy ledzą łebzerac. A choćby nawet ani to. To oni i tak mają dostęp do tych trzecich rzeczy. Nawet bez tych sztucznych inteligencjów. Tego brzedalstwa może na internecie bez rzecz poprawdze. Brzedalstwa. I to uekrutnych rzeczy, które nie wiem, czasa jedurnym udokazywaniem, dlaczego to jest w ogóle legalnie, żeby to webzerać, to jest to, że to jest fikcją. Albo że to nie jest realny wedding, ale no to jest, nie wiem, cechung, generacją colebuns, albo że po prostu to jest pisenk. Ale to należy poprawdze. I to nie musi być realno doznany, celesno. To nie musi być butnowo doznany, żeby to zadziało na naibeno. Ledzy co poprawdze mogą zatrewać swoje bena tak łatwie, jakież chyba nigdy w historii. My żyjemy w dystopii. My jesteśmy uzależnieni od rozmaitych technologiów. I czym młodsi te pokolenia, tym bardziej one są uzależnione i myślę, że to stanie z inaczej. Nie będzie jakiś wielki łajnych, który na narys bierze na te technologie i wtedy na i łetrokłewie sobie pomyślą, a no faktycznie, nie było to aż taki brakłewny. Estetyka może się nie wsiądzie zmienić. Estetyka może się nie wsiądzie zmienić. My nie mamy takiej estetyki, jako była w tym poprzednim cyberpunku. Bo może niektórzy nie wiedzą, ale nigdy był Cyberpunk 2077, to był Cyberpunk 2020. I to było papierowy RPG, tam zrobiony, nie wiem, w jakich latach, w każdym razie 30 lat przed 2020 rokiem. To się nazywało 2020, Cyberpunk 2020. I to była szlachetna estetyka, jak w tym Cyberpunku 2077. Tak sole myśliwele, że tak bardzo wezżył 2020 rok. Nie mamy te estetyki tak wsiądze, nie? Estetyka jeszcze nie znaczy, że my dalej żyjemy w czasach komuny, jeżeli widzimy jakieś komunistyczne bloci, nie znaczy, że my żyjemy za wilusia, jeżeli się żyje w jakimś do domu z czerwionicego z 1903 roku. Jak to nie wiem, żyje we Gduńsku, tam na Strzutgardze, w tym Gduńsku, to nie znaczy, że on żyje
w setmenostim stalatim. My pewnie nie brakujemy mieć taci estetyci, co zaparowanci z tą modernotą, żeby my ziele w tej modernoce. I my nie musimy mieć dystopijnej estetyci, żeby my ziele w dystopie. My żyjemy w tych dystopiach, jak ci były zapowiedzone. Tak myślę. Очевидно, jak kto stworzył kiedyś te dystopie, czy tam jak no fabularne gry, czy jak znaczy z filmy do webziraniu, nie? No to wtedy wiedno lepiej by lepszy odbiór to miało, jak to miało ta estetyka, żeby już neony, ludzie z chipama murowonyma, cima wymysłama, nie wiem, kto sme tu mu, nie powiem co mu złesane westywu, to robiło wrażenie i to było coś, że to jest dystopiu, ale bez, jaż cało w takim świece płeziec perzinka. Ale to jest blues estetyka. My możemy rozmaity estetyci signąć westywające dali w tych samych naszych czasach. My możemy so zumci budować nielegalno, gdzieś tam po jakich lasach zumci zostawiać. Że nawet kajacima z któryma technologiama ze skrzydnych stolatów. Ale my nie uciekniemy od tych czasów, jakich my żyjemy. My możemy całe blakać, jak całe blekele ledze 100 albo 200 lat nazad. Ale my dali bandzemy równak źle w taci jawernoce, gdzie bez mobilci wiele rzeczy my nie załatwimy. Bez brekłewani usługów, jak ci te 100-200 lat nazad, my bez na przykład sami tym zajmiemy, sami bez jesteśmy świadczele te usłudzi. Że bez brakowania tych usługów my nie damy rady. Choć tego nie ma useczci. Estetyka naju przed tym, czy ta weprzedniwający najczasy, czy ta narzesiwająca do czasów minionych, to naju nie urety. To dzieje na i bena. A w tych benach jesteśmy tak zepseti, w takiej dystopie. I gdy jak my chcemy z tego uwolnić, to nie butną estetyką, ale przejmianą bena, przeinaką bena. Nie treca na tyle, jak to możemy. Łebdać się z tą sztuczną inteligencją, łebdać się z tym całym doom scrollinga, dlaczego tak bardzo jesteśmy zachęcywani. Nie treca TikTokama, nie treca rozmaityma tam seriama całych shortów. Ten nepoprawdzają czasem jak narkotyk. Nepoprawdze są na to zaprojektowani, żeby one uzane leżniwałe. My to wiemy, my jesteśmy mądri, my to wiemy. Ale sa dywimy na to. Dywimy sa na to złapać. Bo to, co je unaju bene, to nie zanależy blusłet widzę. My możemy wiedzieć, że coś jest fikcją, a my to będziemy łeczyć wiele, jakby to była prawda. Bo zdarzenia mogą być fikcjowi, ale łeczycy były prawdziwi. Chcemy się napełniwać dobrymi zamkostcami. Myśleć to, co jest szlachetne, co jest czysty, co jest święty, co jest słeszny, niezależny od czundów, jakich komu przeszło rzec. Chcemy poprawdze myśleć o takich rzeczach jak sprawiedliwość, prawość, czystość, całeta, rzetelność, mądrość. Powtarzać są takie rzeczy na głos, żeby my też ciele takie rzeczy, choćby sami dosy mieli gadać takich rzeczy. Nie? My brakujemy czec, my brakujemy widzec, my brakujemy odbierać rozmaitych rzeczy, niekoniecznie tam buten. Jutro jak buten zdrza, to widzę inni akademici, no i nie tacy cyberpunkowi, nie? Ale my brakujemy odbierać rozmaity błędy
chterne naju naštemują na łednowa, na igłę bena, na łecześcieni tego, co w naju ten zyzniowi świat, chłec czasa, tak to nie je dobrze widzieć, jak w tych fikcjowych dystopiach próbuje zmienić. My musimy łednawiać na i bena i sa krmić dobryma zamkoscama. Tak myślę.